Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, January ha pa 7 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ co ha caˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 10 ka naˉ awˬ, tawˇ naˉ ve 10 ka naˉ awˬ, Nawˬ bawˬ ve k'o, g'a haˍ g'awˇ tuˬ yoˬ. Kanˉ te ve chaw lehˬ, paw sha la tuˬ yoˬ. A shu yawˇ hk'aˇ g'a te yuˬ ve yoˬ. A ngeu ciˬ k'a leh kaˆ jaˇ ve teˇ haˉ htaˇ, haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, aˉ poꞈ laꞈ tiˇ tawehˇ paˇ lehˬ ceh veuꞈ taˍ leh, shaˉ hteˇ teˇ g'aˇ ve yehˬ lonˉ cawˬ ve hko g'uˇ suhˍ lo laˬ ve yoˬ. Yawˇ gaˬ la htaˇ, hko shaw shehˍ hpaˇ chi awˬ tawˆ la leh, aˬ htoꞈ ma ca la ve, aˬ htoꞈ ma te la ve le k'oˆ na nyi leh, ngaˬ awˬ meuꞈ leh awˬ a ciˉ caˍ laˆ k'oˆ ve. Hko shaw paˍ chi oˇ yawˇ ve hko shaw kuiˬ aˉ poꞈ k'o g'uˇ suhˍ lo aˬ miˍ ceh lehˬ chehˇ ve, Nawˬ a caˍ laˇ tuˬ maˇ cawˬ, hk'a peuˬ caˇ poˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, haˉ k'ai loˬ k'oˆ ve. Hk'oˆ k'o kaˆ jaˇ leh aˬ miˍ ciˉ lehˬ tcuh laˆ k'oˆ k'awꞈ lawˬ ve. Yawˇ k'aꞈ nyi leh ha k'aˉ piˇ ve pa taw, aˬ miˍ lehˬ tcuh ve, aˬ miˍ lehˬ lehˬ leh lehˬ mui a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi miˇ chaw hk'aw haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ tawˆ la ve ceˇ. Haˉ pui shiˍ yaw leh, a oˇ yaꞈ puiˉ maˇ g'a caˇ k'o, haˉ pui shiˍ awˬ chiˇ uiˍ te dawˬ ve ceh yoˬ. Chi pa taw leh, mvuhˇ hk'oˆ teˇ peuˬ ciˉ ngaˬ ne tehꞈ k'oˆ ve. K'o hko shaw paˍ kaꞈ haˉ pui shiˍ awˬ chiˇ uiˍ te dawˬ ve k'oˆ ve pa taw leh, a chi a hk'aˬ hk'e ve teˇ naˍ dawˇ leh shiˍ gaˇ ve pa taw leh, mvuhˇ hk'oˆ teˇ maˬ ngaˬ piˇ a ve yoˬ. Mvuhˇ hk'oˆ hk'a dehꞈ tsuhˇ, haˉ pui shiˍ kaꞈ hk'a dehꞈ tsuhˇ leh iˉ kaˆ keu teh leh beuˬ a htaˇ, haˉ pui shiˍ keu caˇ ve, keu caˇ leh beuˬ tawˆ la htaˇ, luˉ k'oꞈ ehˉ kaꞈ yuˬ a leh luˉ k'oꞈ ehˉ kaꞈ k'awꞈ ngaˬ piˇ leh dawˬ a nyi ve. A caˇ mehˍ tuˉ k'o mehˍ law, yaꞈ hk'aˇ aˉ lehꞈ ciˉ maˇ hkuiˇ daꞈ law, aˉ lehꞈ ciˉ keu gaˇ, aˉ lehꞈ a cawˬ leh k'oˆ ve. Aˉ lehꞈ lawˬ pa taw yawˇ kaꞈ haˉ pui shiˍ awˬ chiˇ uiˍ a mawˬ gaˇ jaˇ ve pa taw, haˉ pui aˉ lehꞈ chi maˇ k'awꞈ piˇ ve, k'awꞈ dawˬ a nyi ve, a, keu hawˉ ciˉ ciˉ g'a keu k'o daꞈ a laˬ. Chu piˇ a cawˬ leh, shuˍ hpfuh nuˬ shuˍ hpfuh nyiˇ a cawˬ leh, aˉ hpeꞈ lawˇ mui teˇ g'aˇ ciˉ ciˉ keu gaˇ k'oˆ ma k'oˆ ve, ca yuˬ piˇ ve yoˬ. Hko shaw paˍ chi kaꞈ haˉ pui shiˍ awˬ chiˇ uiˍ hk'aˬ hk'e naˍ dawˇ leh ca k'awꞈ yuˬ piˇ ve k'awꞈ dawˬ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a lo haˉ pui shiˍ awˬ chiˇ uiˍ chi shaˍ ciˉ g'a keu a k'o mehˬ jaˇ hehˉ k'oˆ ve. Chi ve hko shaw paˍ kaꞈ haˉ pui shiˍ awˬ chiˇ uiˍ hk'aˬ hk'e te naˍ k'awꞈ shiˍ gaˇ jaˇ pa taw, te leuˉ a ve shaˍ ciˉ cawˬ a ve oˇ ve yuˬ leh k'awꞈ peˇ htaˇ shaˍ k'awꞈ caˉ keu ve, k'awꞈ dawˬ a nyi a lo mehˬ ve shuˆ yoˬ. A lo g'uˇ caˉ keu a k'o lehˬ htoˇ mehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ g'uˇ caˉ ciˉ ca k'awꞈ yuˬ laˇ piˇ ve, k'awꞈ yuˬ laˇ piˇ leh oˇ k'awꞈ lo k'awꞈ keu caˇ ve, beuˬ tawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chiˇ yaꞈ ve yoˬ. Chiˇ yaꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, haˍ g'awˇ yaˇ chi awˬ hk'aw leh yawˇ haˉ pui shiˍ htaꞈ beˆ tawˆ leh teˇ pawˆ awˬ hteˆ hk'aw keu miˇ chaw hk'aw doˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hkehˇ k'awꞈ ngaˬ leh hkehˇ hk'aw yawˇ ve mvuhˇ hk'oˆ hk'aw ve awˬ chiˇ uiˍ k'awꞈ keu leh dawˬ ve yoˬ. A lo mehˬ jaˇ shuˆ yoˬ k'oˆ ve. K'o haˉ pui shiˍ awˬ chiˇ uiˍ te ve chi ve a hko shaw paˍ chi g'a k'awꞈ dawˬ gaˇ jaˇ ve a pa taw leh awˬ hk'aw leh, nyi haˍ ve g'a mawˬ htaˇ nawˬ kaꞈ caˇ nyi gaˇ laˇ, caˇ nyi gaˇ k'o hehꞈ ciˉ caˇ nyi k'oˆ leh a ciˉ k'awꞈ keu piˇ a leh, hko shaw paˍ chi kaꞈ haˉ pui shiˍ awˬ chiˇ uiˍ te ve dawˬ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ k'ehˉ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, chi lawˬ lehꞈ paˍ ngaˬ htaꞈ ehˍ hk'ehˍ te laˇ-oˬ hkawˇ k'o, ehˍ hk'ehˍ te laˇ ve k'oˆ lo naˉ neˬ le heˍ laˇ ve, haˉ pui shiˍ caˉ ve k'oˆ leh ngaˬ geh yuˬ a ve, ngaˬ geh yuˬ a ve shaˍ, ngaˬ geh yuˬ a ve g'oˇ caˉ, ngaˬ geh yuˬ a ve aˉ hpeꞈ aˉ lehꞈ keu a leh awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ chiˇ teˇ hkehˇ te caˇ k'ai ve law tehꞈ k'awꞈ dawˇ mawˬ la ve pa taw, le hko shaw paˍ chi awˬ k'ehˉ te leh yawˇ htaꞈ g'uiˬ maˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Lawˬ lehꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ yawˇ caˇ gaˇ ve caˇ tuˬ g'a caˇ tuˬ awˬ pon lawˬ caˇ ve maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu leh, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ yawˇ oˇ teˇ haˉ meuꞈ ve awˬ pon shaˍ awˬ chiˇ uiˍ naˉ, g'oˇ caˇ shaˍ caˇ ve teˇ hkehˇ g'a caˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. A poˍ a mehˍ chi ve a poˍ. Chi ve ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ htoꞈ ma henˇ yuˬ tuˬ maˍ laˇ le k'o, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ bon daꞈ jaˇ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ, oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ k'o taˇ dawˇ law. Nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te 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 leh awˬ bon daꞈ jaˇ tuˬ ve htaꞈ nawˬ taˇ dawˇ law tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ haˉ pui shiˍ awˬ chiˇ uiˍ te dawˬ ha k'oˆ ve chi a pa sheˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, maˇ hkawˇ k'o yoˇ tiˆ hk'a cawehˬ naˉ, hk'a hpehꞈ ngaw ngaw haˉ pui shiˍ htaꞈ keu caˉ maˍ peuˬ sheˍ htaˇ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ yawˇ te yuˬ taˍ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, tawˇ naˉ ve 10 awˬ tawehˉ hk'aw lo nawˬ bawˬ ve k'o g'a haˍ g'awˇ tuˬ yoˬ. Kanˉ te ve chaw lehˬ paw sha la tuˬ yoˬ. 2025 hk'awꞈ hk'aw lo nawˬ bawˬ chehˇ leh teꞈ chiˉ maˇ te k'o nawˬ haˍ g'awˇ k'ai ve cawˬ ve caˇ peu eˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ dawˇ nyi leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ nawˬ te k'o, nawˬ te ve hk'e le nawˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, bawˬ ve chaw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve chaw lehˬ haꞈ g'awˇ k'ai tuˬ yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ hpehꞈ la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ te ve chaw k'oˆ ve chaw paw sha ve maˇ heˆ kaꞈ, yawˇ te ve hk'e le teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la kaꞈ, hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ chehˇ-a kaꞈ, a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ leh hpehˇ baˬ tuˬ ve, chiˇ baˬ tuˬ ve dawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ hpeˆ dawˇ chehˇ ve chaw, coˇ caˇ chehˇ ve chaw, kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ taˇ leunˇ le. Nawˬ choˬ kaˬ lo nawˬ kanˉ te ve maˇ hpehꞈ pa taw, nawˬ hk'aˬ hk'e te g'a maˇ g'a-o ve pa taw, baˬ leh hpaw-e le teˇ kaˬ lo daꞈ jaˇ ve g'a tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ dawˇ chehˇ htaˇ, nawˬ te ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ leh nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, nawˬ te tuˬ ve kanˉ chi htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ-a ve Yoˇsehꞈ ehˉ k'oˆ ve chaw, yawˇ htaꞈ nyi piˇ paˍ, ga piˇ paˍ, caˍ piˇ taw piˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ cawˬ. Heˍbrehˇ chaw kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ cawˬ. Yawˇ htaꞈ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ aˉ cawˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ ceh teˇ yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chehˇ-a ve htawnˍ k'oˆ ve chaw Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo kanˉ te ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ te yaꞈ te hpiˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ teˇ yuˬ haw taˍ ve htawnˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ geh yawˇ awˬ chawˇ te ve yoˬ. Awˬ ceˬ te piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te kuiˬ awˬ hk'aw lo hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, jawˇmawˇ htaꞈ hkaoˍmonˇ keu caˍ paˍ, jawˇmawˇ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo loꞈ la ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ awˬ chawˇ hpehꞈ leh, yawˇ hui ve zuhꞈ maˆ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ g'a hpeuꞈ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Yoˇsehꞈ shu chaw maˇ meuˍ ve maˇ heˆ. Shu htaꞈ awˬ chawˇ te leh shu ve haˍ kuiˬ loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ nyi leh ga piˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ hk'aw leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ g'a taˍ ve k'oˆ ve chi, teꞈ chiˉ maˇ te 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 leh g'a ve maˇ heˆ awˬ. Yawˇ awˬ pon hk'aˬ ma haˍ kuiˬ cawˬ kaꞈ, huˉ yeˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ awˬ chawˇ te piˇ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ maˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon haˍ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ le. Chi pa taw, caˬ teˇ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo caˬ ciˇ yehˬ teˇ maˬ teh tehꞈ k'oˆ ve chaw mawˇ hkawˇ chi awˬ, ti mi te leh caˬ ciˇ yehˬ teh ca shaw hpoˆ leh pfuhˇ keu a taꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Hk'aoˍ gaˬ kaꞈ nawˬ awˬ pon awˬ chawˇ awˬ paˆ cawˬ piˇ. Oˇ hk'e k'o, nawˬ awˬ pon zuhꞈ kuiˬ, haˉ kuiˬ, caˇ kuiˬ, deh kuiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, Yoˇsehꞈ ehˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ k'oˆ ve kaꞈ, yawˇ ve heh hk'aw lo teˇ nyi le le yawˬ ehˉ htaꞈ hawˉ chehˇ a ve hk'aw lo zuhꞈ baˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ awˬ le. Yawˇ awˬ hk'aw leh yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ ca cheꞈ la ve laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, teꞈ shiˉ k'oˍ hteˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh yawˬ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ hawˉ chehˇ ve, chi hk'e ve te chehˇ a ve chaw teˇ g'aˇ pa taw, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bawˬ a ve chaw mehˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve pa taw, yawˇ uiˍ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Peˍtruˆ kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ te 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 leh geuꞈ tsuhˇ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. Teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ ngaˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ca ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a biˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh bawˬ chehˇ ve chaw awˬ pon k'o, daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ ve maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve chaw awˬ pon yoˬ law k'o lehˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve tiˉ k'o, kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ paw sha laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, paw sha ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ heuˆ gaˇ ve nawˬ ve loˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ bon daꞈ leh teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ dawˇ lawˬ. Teꞈ chiˉ maˇ te leh bawˬ zaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ. Chi pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi awˬ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh, taꞈ iˉ maˇ chehˇ leh, a shu yawˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ pon hpeˆ dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ga piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ geh lo maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon lehˬ, kanˉ te ve teˇ maˬ ceh tiˉ nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve, lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ awˬ lawˬ caˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve pa taw, g'a caˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu leh, haˉ pui shiˍ awˬ chiˇ g'uiˬ htaꞈ te dawˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ 2025 hk'awꞈ hk'aw lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, uˉ hkuiꞈ uˉ na kaꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ g'a tuˬ ve awˬ bon, a shu yawˇ hk'aˇ g'a te yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ, suh ve leh naˬ ve hk'a peuˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ peuˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ la tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ laˇ, dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Ngaˬ hui coˇ caˇ chehˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Nyi ma luˬ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeˆ dawˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˬ gu chehˇ ve hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ leh na la tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ sha puiˉ ve leh caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve teˇ nyi le le loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw uiˍ la daꞈ la leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, shu mvuhˇ shu miˬ lo tawˆ k'ai leh kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh, awˬ bon g'a ve maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ tuˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e te piˇ maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve yaw ve nyi ma taˍ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ tuˬ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ shehˍ hpaw laˇ chehˇ ve, nawˬ ve a loˍ ceh tiˉ te taˍ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ te ve, yaꞈ nyi ha lehˬ jaˇ, hk'aw suh gaˬ la peuˬ. Veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ leh chiˇ mvuh sheˍ, chiˇ mvuh hk'a shuˍ, teˇ geh Yeˍsuˆ ve kanˉ hk'aw ha lehˬ te sheˍ. Shiˍ uˉ tcuh g'a hk'awꞈ tuˬ ve, hk'aw piˇ htaˇ ngaˬ hui g'a hpaw la peuˬ. Ha lehˬ ve hk'aw suh htaˇ g'a miˇ la peuˬ. Maˇ daꞈ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ baˬ taˍ loˬ. Daꞈ ve kaꞈ hk'aw ha lehˬ loˬ. Yaꞈ nyi ha lehˬ jaˇ, hk'aw suh gaˬ la peuˬ. Veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ leh chiˇ mvuh sheˍ, chiˇ mvuh hk'a shuˍ, teˇ geh Yeˍsuˆ ve kanˉ hk'aw ha lehˬ te sheˍ. Shiˍ uˉ tcuh g'a hk'awꞈ tuˬ ve, shu venˇbaˆ htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ nyi sheˍ. Dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ g'a hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi taˍ sheˍ. Yaꞈ nyi ha lehˬ jaˇ, hk'aw suh gaˬ la peuˬ. Veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ leh chiˇ mvuh sheˍ, chiˇ mvuh hk'a shuˍ, teˇ geh Yeˍsuˆ ve kanˉ hk'aw ha sheˍ.